Zibalulekile ke mfama xa uzawutyala izithole zakho uzitshekishe kakuhle izithole zakho uba zirayithi na, zi-healthy and azinayo na i-signs of i-diseases. So uzijonge kakuhle before uzifake. So sizawutyala ke ezi zithole kule mingxunya. Into ebalulekileyo ke xa utyala kufaka kule mingxunya wenze sure ukubana isithole sakho it comes in contact with umhlaba lo ulapha ngaphakathi. So ungatyala esinye isityalo ke kwelinye icala, ungaphinda nalapha as benditshilo, ungatyala nalapha ngaphezulu. Into ebalulekileyo ke apha okanye one of i-benefits that we realize apha, this is a very sustainable way of farming. Noba ungumntu ohlala kwi-informal settlement, noba ungumntu ohlala ezilalini, but you can practice this. Njengoba utyalile nje apha, into eyenzekayo you minimize also laa nto kuthiwa yi-evaporation. Evaporation ke yilaa nto yoba umhlaba uluze i-moisture as a result mhlawumbi of the sun. So ithetha ukuthi ke ngoku if you minimize i-evaporation, you also save amanzi because unkcenkceshela umyingo onkcenkceshela ngawo uba phantsi kakhulu. One of ezinye i-benefits of this, it is less labor intensive because apha awuhlakuli. So noba ungumntu omdala uyakwazi ubana ufamishe ngohlobo because awuzuba noxanduva loba funeka uhlakule. Noba ungumntu ophangelayo, you can always come back from work. The only thing ofuneka uyenzile kunkcenkcesha. So you can do that maybe twice a week xa sezimilile izithole zakho.